Hola amigos y amigas, bienvenidos al curso Guarani Osondombae. Bienvenidos a la unidad 1, lección 4. ¿Quién eres? ¿Cómo te llamas? Disfruten del curso. Algunas cosas importantes que debes saber acerca del nombre en la cultura guaraní. El guaraní no se llama así o asá, sino que el guaraní es tal o cual. El nombre es un pedazo del alma e inseparable de la persona. El ser de cada guaraní, su historia y su destino son dichos en su nombre. Con la sustitución del nombre guaraní, una religión, una filosofía, un pensamiento son también sustituidos. Escucha una forma de presentación. Puama, Checo María Esther Aireyu. Escucha otra vez. Puama, Checo María Esther Aireyu. Ahora escucha atentamente la pregunta y la respuesta. Kiapa nde? Chéko Isandai Quispe. Nde no? Chéko María Esther Aireyu. Ahora responde tú. Kiapa nde? Escucha esta otra forma de presentación. Ka'arúma. Che chere Nelly Rojas. Escucha otra vez. Ka'arúma. Che chere Nelly Rojas. Escucha atentamente la pregunta y la respuesta. Mba'épa nde re? Che chere Amelia Quinteros. Nde no? Che chere Nelly Rojas. Ahora responde tú. Mba'épa nde re? Escucha la conversación. Pytũma. Pytũma. Kerẽipa reĩ. Ikaviño. Chéko Isandai Quispe. Kiapa nde? Chéko María Esther Aireyu. Jasoropái. Mba'éti mba'e. Escucha la conversación. Puama. Puama. Kerẽipa reĩ. Ikaviño. Che chere Nelly Rojas. Mba'épa nde re? Che chere Amelia Quinteros. Jasoropái. Jasoropái ndéve. Escuchemos y repitamos las palabras y expresiones nuevas que aprendimos. Kiapa nde, chéko, nde no, mba'épa nde re, che chere, mba'éti mba'e, jasoropái ndéve. Escuchemos y repitamos las palabras y expresiones nuevas que aprendimos. Kiapa nde? Chéko. Nde no. Mba'épa nde re? Che chere. Mba'éty mba'e. Jasoropái ndéve. Recuerda de practicar con todas las palabras que vas aprendiendo, utilizando la forma que prefieras, kiapa nde o mba'épa nde re, ya que las dos son de uso común. Jasoropái, kuri jaiko je. Jachereguereta, ñande rete jajapo. Kuápe oĩva ñande ñande rete ñandéve. Chereguereta, chereñyreta, ñande rete ko'ã ñandéve, araka'e jahupityjevy. Tupã toma'ẽ ñandéve, tome'ẽ suerte ñandéve, Japyty araka'e che ryvy reta.